Bono aye endugu, ase ki kwandangereria iga? Kwanya kondangeria, otete gonkora ntebia ng'o? Omanyete natagete nkorangerie togambe naye buna endugu, ase engencho gwandigirie amang'ana kera rituko akamogondo karia karogoro aria natagete by the way. Akamogondo otagete okorere ki? Echae echae y'amato eng'otererete, nki otagete iga omogondo? Omogondo oria gose mbwate omonto bono nigo okore omogondo omanyete. Okore omogondo gose otwaterwe oire emete yago gwatebete esimeke gochia magega iga aria, nki okondigeria? Yaa momura omonene omanyete natang'anete korora eriobe. Gose onye gwatebete korora, totorochi? Bono tagere otoke magega aria, inche ntoke korwa bosio. Aya gose mbomutu ore bono iga tari. Mbomutu nde Kwamera chindaru, kwamera chindaru. Chindano chindano chikwama amang'ana omogondo. Bono bono naki oratake bare rogoro, alafu otaramenya nonye ne chindaru. Aya yaa, nomanyete nimbwate omogambi bono. Riria ng'ora riria kwengotana naki emete esimeku, ogatiga emete egasimeku. Bono yachakire kwoma gwachakire bono, ntaete bono, inki otaete? Yaa, tiga ngotebi iga, tata etogambete na tata bono iga, ng'ende morikere amarwa anywe omotienyi omogima, omwaka omogima, anya konywa amarwa, ase ekero ngwanie echae omogondo oria. Ere bono tokwananete nere. Bono Tiga yakona kobwatana na mama. tiarara rende mama omi kwaborire igoro igoro ya mama. Tiga yakona kobwatana na mama ya. Yaya tata mama lasima inye mobwate naki echae ne yaito tokonya gotora kera mambia nanyora Nchera chibesa. teiyo ya mama arachake gotogambera yanga ya mama ta Gose nagwasaria tata igoro amaru kwanya gocha gwaita chikonde emete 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 kwama hamsini gwakora gwakora aye aye togo aye omanyete gwachakire Eh, eh, gotinda. amanyika naya tata. Aye tong'ira igo, Bono- tong'ira omoke iga lakini ochake gokong'ira buna otaete. Mama nere otabwati chinderu nere mochiete nere ase eng'encho mokobogoreria obongo ase kere sana. Aye tata tiga ngotebi iga. Tokwana bobe igoro ya mama. Tiga ngotebi iga. Omanyete ko- no- omanyete moiseke Nomanyete kwaba- ng'a mekinde Aye, ndiri moseri buna mama aye, morwongo aye, ninkorigeti. rinde ndanyore omogondo oyo. Aye ninkorigeti omanyete buna buna kwaminyokire na omoro iga aria mato okang'etire roche iga, ninkorigeti aye. Aye naende tokoira Korigereria naende tokoira ntara ya tokoira amatuko aria ya ntaragoita Nyasae bori. Inche ong'ire ng'ora, Aye ong'ire tokoira ng'ora. amatuko aria ntaragoita. Eh, Nimbwate- omogondo ki? Omogondo oria aye obwenerete kobera maate echae maate nare goisaine. Egento tokeri gokwana naki iko nakwana nkeri buya endugu ikaransa iga omo ng'a twate iga omogondo ntoke maate aria ase emete yane naye otoke maate ase echae. Ase ki Kona ngoteba nere bare bare tokwanire. bare no etikeki nomanyete bare no etikeki nkwani bwango bwango. Bono eotikeki ase emwane iga aria gose emwane. Mwako naki? Gose omwana Amato karia oroche buna kare agancherire ase Nasimegete rirorio. echae nonya eyemo. Ee, echae mbatigerete na nyoko maate arimo nyoko bene tintagete amang'ana Gose amang'ana. bono rende bwatie eme- emete eye mwasimegete na tata omino. Ee, bono kora iga, kora iga yate ngotebi endugu, nomokore, nomokore ya, nomokore. Aye bono ancha ng'ire bare rogoro aria ng'oni, naye nabo ngokunika ende. Chisukuru fees ng'ai ngorusia rende? Mogotire ebi ngo ngoni echae tata nabo ngogo Oonie echae? Inche nabo ngogokunika ende endugu nabo Echae ngokuna bono nere ing'anchire tata, otaete. ing'anchire Lakini nimbwate omonto ore ready. Egento togokora naki iga. Then- Onye nogoconvince tata, nabo togoconvince. Lakini egento kia maana ki, ontigere echae. Noroche? Kora iga, noche bare rogoro aria ase earthquake bare rogoro aria iga ase eng'encho ne earthquake noroche. Aria tiga ng'ende bono iga ng'e tu two point bwana egento gete. Tiga tora Two ore egento kia maana naki, kogokwana ne echief, gose ngwateba ngokwana nere. Ere tabwati magoso. Nkamweresa buya naki, omogondo nkoira naki, noria omaega, noroche bono. Kona kwamweresa igo omanyete amang'ana akoenda ng'ora. Nki naende tata totaete goteba naende oyo omaega naki? Omanyete rero egento tiga ngotebie endugu, eh, tiga ngotebie by the way, aye ne omosani one naende ne omosani one naende Aya endugu yane. totakoreta bono Aye, bono obosani, tore omosani naende endugu kwaminyokire yane. na emero bono kwarora amang'ana omogondo bono ochake koreta obosani tochake gwanchana, Riri- ndire riri- twanchana. Riri ne endagera yagete Ndire twanchana ogateba bono na amaru, amaru naro akogora ominyoki na omorte togokora endugu yago yaani okong'ita gaki, Bono omanyete enyasore na amaru bigochia omanyete biambe tokorareta bono kona rero gwachana ki? Endugu, nagoita bobe, ong'ure iga ng'ora, konya gokuna gaki. Ondieki, Ndoche gwaikire. Inche inde buya tata gaki insakire ase inde, Eh. nachire kwanyakanya gose kamwana ngaete tata oyo rero erire bobe Yaani pi. ngocha gotiga obokembi. Naki ogotiga tata gaki ng'aki Nigo oborire okonya tata. korwa mware maate. Tiga ayio, tiga ayio, tiga Ogatira ayio. egetiro Tiga bobe. ayio tata tiga togochaka kong'ina egento ekio. Tiga ayio. Laki- Bono eh, lakini ngominyoka ore mose. Nkaigwa emete korwa maate ebituma ime. Amatimo bakaruta amatimo. Komanya ning'o? Bachiete gonkera tata. Omwana oria bono omwana gaki bono omwana ki bono naye totokobwatwa nere gaki bono oyo nomwana ogochiera bomare maate oraebetwe ritimo. Inche bono tari inche namwanchete, yare koma ninche, nabo nabo ora nabo orangosie. Bo nki rende gwachete korigia oo? Enkoro yamwanchete bono nkonya enkoro yantomire oo. Ah bono konyora yakogosere konyora bono nkonanga omotwe tobwati omanyete. Ngochi konyora egento ekio. Nagateba mbuya nimbere inse agenche bweka iga Eh, kanya okema nsa omanyete bomware bari nababe. Iga omanyete ninka Aria gochia ogwakwa bobe. Bari nababe lakini iga ninka. Iga bono ninyora ase ngoteba iga nturiete nkanyete nkanyete. Eh, ogoteba noe chombo obegete maate Chombo abwo. mbegete aro nore neba nchiyo. Mm. Oba lakini yaa twararia. Nana ki? Kwanya korora omoti omotino okorangerwa oitaba. Araria. Kwanya korora omouko ogochora ebesa. Araria. Aye naye omouko oyio. Oro o- o- oroche omoisia bwa oyonde tagacheti ase enyomba. Oria oyio. Moise obogokora omoino atagacheti ase enyomba. Bono ng'ase abare na abanto batatamete keyemo, nka aye nkwa ng'a omwalimu naki omwalimu ago okemo enga ogotebia. Manya tore ekirasi ime nabarabwo amo tata, naende intwe ngokumi, tore nabarabwo ekirasi ime amo iga iga. Aye nki gwatebererete? Nkoimokereria okoboko kereri kereri ke omwalimu agocha kere riswari, nkoimokereria, naimokia okoboko naimokia okoboko. Lakini kwairaneria ebinto bitaiyo. Kani atakirete na gose aiberete inche lakini timaeti. Koibera nkoiyo, naye kwangete gosoma. Nokoibera togontebia na monto no no omonto okirete okirete korwa ma orenge buna enyongo Ee, ng'ase ekirete. akirete lakini amaete egento agokora. Omanyete riria nabo nagotebirie tosome, ogantebia ng'a to twagenda twabera emesimi, roche bono naye gwansaretie aki aye ki mani naye gwansaretie. Eyio bono ere yayiete igo. Bono aye tiga gaki pore lakini tiga tata gaki ndugu gaki ng'achire ng'one Aye omanyete kwanza kwamatire iga abwo naigure Omanyete bono iga- Nyebere tata tiga kong'ita. Tiga tiga ngotebi iga. Kwana ng'ora. Tiga ngokorere egasi rende ngo- ngoire kasi majuu tata eh, kasi majuu nekare kasi majuu gose nomanyete Kasi majuu ki? Tiga ng'one mogondo Aye ngwatigete esukuru omanyete inche ngosoma aye otete kong'ita bono ntige amang'ana amasomo ng'irane konywa amaru naye. Tiga ngoire kasi majuu bono iga Saudi Arabia bwana osisi chisese Kwanza bwana. naki ng'ancherete mama. Tiga ngoire tata kasi majuu orisi chisese bwana aria nase agiya. Kasi majuu okonya chisese. Igari iga tiga nakoboria. Igari nki mokoenda mwakora? Mwasibia chichoo, mwakora ki? Chisese, bono chisese gaki ochake koria ochake koria oboro ne chisese. Tiga tata konya kong'ainwa tata, aria esese okonyeegeria etabi, kwarire? Tiga tata ngotebie endugu, aye bono kore lakini rende tiga tata omogondo oria endugu tiga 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 tonye abanto mbanye komanya ne toetanie igoro ya omogondo tata. Ekemanyererio lakini Kore iga, lakini omanyete cool down oko tata, cool aye down. akaratiga. Cool down. Omogondo aro nabo togwancha twate omanyete kwanza tata omanyete na omokong'u omanyete mwanchaine lakini more gochiana amo inwe inwe kwanza inwe Igwe ngotebie ekeene, mo igwe egento igwe endugu, tata omanyete nachete nkamotebia ere ngomogorera ande amarwa omwaka omogima, ere tabwati shida tata gaki naye obwate eshida naye emimino omanyete naye Aya, endugu, tata gaki naye naende omogoti. ninkwanete na mama, Tiga mama gaki- ataktaeti amang'ana ayio lakini Gaki mama ere omanyete naye ntaete goika ase mama naye naende naye omanyete bono naye enkoro yane tata gaki naye endugu yane Nyasaye bori, aki Mungu mwa Nyasaye ime gaki Wa- endugu wa- Nyasaye wachakire Ikereri, ora iga endugu aye ntagete gwancha egento keria eh gogwancha Nyasaye bori iga esukuru kera rituko KDF kera rituko ebox engima endugu tata gaki ne tata gaki Bono Nyasaye bori. gwachakire kongo omanyete egento kia maana, Eh. rituko nkoenda iga eshopping esukari gochia Kera mama rituko tata tata Nyasaye aki wala aki Nyasaye maiga tiga Lakini omogondo oria bwene bwerende okongi ogontigera riria twatire, Inche? riria kwoniri, naende ombutorere gake. Kari gapara rigereria aye inoche inche gochia maate tindeti kanene, ndete 60 by 100. Naende naende ore buya oche maate omanyete bono gwachakire gosaria bono Igwe mokobati Nyasaye maiga tiga toraoni para rwari nimbwate omonto ore ready. tocha aro maate. Maate tingochia noche natokoni iga. Maate nabo orang'onchoke omanyete ninkonarete bobe riria. Rigereria Nyasaye bori inche nkogenderani, inche iga aria nokwancha iga ng'oni omogondo oria nokwancha ng'oni iga, Nyasaye inche nkogenderani, tinte naende story ende. Bono rende Igo ngotigere kare aria, tiga nakoboria, naki rende togokwana na tata? Tata omino ere tiga tata tata ere tabwati shida tata tata buna bono iga mwakere esimi Nyasaye bori mwakere esimi. Da. Iga endugu Mungu mwanchane endugu naye mbobe omanyete naye Gokwana beka igoro ya mama omanyete ogonkuna enkoro iga ngochaka koruruka. Igure igu omanyete sister oria ane sister oria ane ere oria ere nanyomire eri tabwati shida. Bono omanyete abanto intwe toika tore babere eh oroche rigereria tata gaki amandasi KDF buna ekare tata ebox kera Bono rituko. omanyete egento torantebie naki, kwa kwamentire rende nki eki ki bono naroche iga omwana omanyete naro omwana ochete iga aria akonya komena ege kere mambia timanyeti gento keria. Akonya komena eke konya Tata, eri komwa- neye ogati. Ai! Eri lasima tata. Eki kere gokongorera ebox iga. Aye, nkoigwete bwo bwo bwongo maate. Obungararia. Oungo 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 oria oria okorekora omote tajiri gete ewholesale yaye ya yayie maate aria tokaera tokaimokia amasi. Oyong'ea agotinda. Eh, ah, osoire nere oborebi pi. Gose nobwate abaisi babere. Eh, nagasakani karia kamo karia kerori. Babeke basokirie engaseti ekenyoro. Eh, ba akaisike karia kaye kerori. Nkoroche ebinto kagokora. Tiga naye nyaroka. Abaisi boka babere nkoigwete nki bakorete? Nki bakorete? Abaisi boka babere yaani oyo ase agwete oyo nwo agwete timanyeti gose babwate enkoro eyemo. Gose mbaye mokabagancha enyaroka eyemo. Kere gekaba. Kere gekaba gose bakaomerania oyomo tanyora na esimi, gose oyomo akanyora na esimi eye oyonde oyo omoke, akanyora na esimi eye yaye ya oyonde omo omoke. Kee. Oyo bono omonene kumbe nere oetwe enyaroka eye tamaeti na omoisia omwabo namobwate. Naki ntaraigwa mang'ana ayio. Gose nagotebia naro ayio ngotebia, otari naende koigwa naro ayio ngotebia. Okonyorwa bono na esimi eyio bono rende oyio ekero amoa esimi nere akamwancha, takamaeti gose moisia omwabo nere omobwate oyo Nabo omonene. nagotebia otige amang'ana ebisagane, eh? Inche nakio omanyete nonya minto onde inche bweka, ase eng'encho nimanyete nonya inche toise koba babere, Bono- etora enkoro ere eyemo. Aba bono naye bono maomi nategemeete gaki endugu bono Inche gaki na- aore nantegemete. amakorima. Inche omanyete nonde omwana jeshi, Omwana jeshi? ntoche toende nkese, bono egetii twaminyoka bosa bosa. Ko- ko bono chimbero chiria chiabo mware nsa aria. Ntoire tu ntoirire. Bono ng'ai ogocha koenda? Ninche ng'ende aye gochia gianchwa rogoro, ntoirire. Mbona jeshi ki bono ogochi gokora? Ase nobo bo- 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 bogokora ase abaibi. Abaibi? Eh. Ntoire Omonto tachieti- chiuniform, chiuniform toire. Omonto tachieti eclass mokobeka ogoto agokwoka amasasi bobe aye bono chibesa ere nkwarwa ngoeti chibesa mokorwa more. Chibesa inche tindweti. Inche naminyokete nkorwa ngotebiwa nabera kando. Twanchani. No no ready ng'a twende duka. Twende duka bono nigo nkore. Bono ora oragora kwanza, riria kwagorire iga, tata bono togokwania bisi. Tere. Mama aye tigana amang'ana a tata mama gaki bono mono omonto onsumbete mama ondiete omotwe. Naki togokora? Mama ere omanyete na nabo ngokwana nere omanyete. Ya bono ase nabo ibe Mama omanyete omanyete egento kia maana onye gotaete komoconvince, inche omanyete mmaete kwarambori. Ose naki Omanyete nachire ase ore. ong'anchete okonya konchanda kwarambori. Eh, bono Oche na amachani iga marogoba, oche na esukari, amabuta irianto, noroche? Amachani isano. Ehe. Bono ngo- ngosari amachani isano naende. Ose gaki amachani isano, omonyo isano, ne- ne- na amabuta ikomi Bono aria ogotiga. kwamentire omanyete aye obobe, okoenda iga aria kwagora amachani ikomi, kwamentwa isano. Bono nabo toete komenta ebinto bia Bono isa ti- mama takoga tagwancha ebinto ebio, ogocha na amachani ikomi, Ehe. noroche? Esukari ya thirty, eyio chiakire erenga? Chiakire forty. Tata ko togenderere ase Naki agwo nagotebetie oti amang'ana esukuru ogatiga, mpaka nkobwete. Eh eh ero iga Eye eye iga ikomi. Ehe. Inche bono naferete eke Ero ekerasi. ero twentendere ikomi. Ikomi omente sarasini. Forty. Eyio forty. Kokorwa amabuta irianto. Aya akwani 250. 250 gose 310. Obe 310 eh, chiikire. Bono obwate chibesa echi. Echi tata bono iga tiga ng'akere omogambi esimi agende. Bono totebetie oonie omogondo omanye koreta ebinto tokoendaga bono iga torareta. Nimbwate esimi, mbekere omosiko ng'aye ng'ore mia tatu iga, mia tatu hamsini bwana ng'ende ng'e mama rende. Rigereria ngoonie omogondo manye kokoiraneria. Egento togokora naki, Rigereria, aye togende rigereria. torakwane na echifu ake, noroche? Kora iga. Onye onye gokogora ebinto ebio, tokwane na echifu. Aro nabo tokoigwana. Tiga ngotigere esimi omosiko rende tata gaki ndaragore mama rende. Yaya mosigo tintageti simi, ki tobwati mbwate simi? Eh eh eye nkogotigera omosigo tata naende ekobugia eredio buna bono nigo obeke eredio ekobua. Bono naki rende ogokwana na abanto baria bakogora omogondo? Eh eh baria nkoenda inche mbarigi iga eyemo ase eyemo, aria nkoenda ase iga. Bono egento togokora, omanyete naye inche chibesa chiane na oyonde obwate. Oria bw'eduka? Omoisia oria bw'eduka. Bono egento kia maana Togende orakore tomotigere naki? esimi, kora iga, kora iga tata endugu tata, togende tomotigere esimi iga, ekero twamotigere esimi, ere atoe ebinto bia Bono inye omanyete, tiga tiga mbwate iga, tiga naranyebeka. Ii tata gaki yaa. Bono eye deal number one eye erayetire. Ai yaa inche nomonto oikorire yaa, aye bono yaa, ande yaa. Lakini egento gia kabere ogoteba naki, tobasa kominyokia pi korwa rero. Kwanza apologize nkwang'ita Pole. nkwancha nta, Moisi pole. bono bono iga ne chinsa bono okong'ira ng'ora. Gaki pole pole, Nyasaye Igo. bori yaani yaani ngosikete yaa. Bono naende okombekera amaru. Pole pole gaki Gose yaani gwa ngosikete. apologize buya. Pole gaki ndugu. Omanyete gaki Nyasaye bori nkwanchete yaa naende yaa nendugu yane ori Nyasaye maiga. Aki Nyasaye nendugu yane ore aa. Yaa omanyete yamokogoti yaa naende tinyore yaa omonto kagokuna Nyasaye bori iga maiga. Yare omonto kagokuna. Aki Nyasaye. Abaisia abwo baito b'ekenyoro bono banchandire bono aye twabeire amo. Togende. Ekero ogotebia buna bera kando ase okobekwa abwo torosa Gaki ogende gaki otukoire. naigwete nati omotwe ogo omonene togoisana gosiria abasikari orasirie gosi gaki. Omonto omonene Eh, ato ng'ase nabo oyonde ooma orantebeti nati aye gwa Bono omanyete gwakanetwe. bono okong'ea esiasa. Tari siasa gaki ekeene. Ning'irire. Ng'ase nonye egosi nkorwa ere motwe. Ning'i ning'irire aye. Kwanya korora nonye omonto omwana boroboro gakorusia helmet. Ngase Ekero bari abegete helmet iga abwate omotwe omonene. abari ne chihelmet chigoisana rimotwe riao gaki egosi neisane gaki ekeene. Omotwe oyo ogokunia ebiara iga bia bia biabwate. Ao rende tiga tokorere bono ng'ai abaibori ogocha goita. Omwana oyo bono ninchiete. Sawa Naende mosikari. bono ngaaka esabu iga. Koraba amasikari, togochanda abaisia ekenyoro bobe. Ngora Onde ne togokuna. Ngoratama ne uniform. Eh, ogotama ne uniform. Ngwakera esimi riria onye naki nagenda asegete. Eh. Nagwakera esimi Nocha abaisia baria, chibesa tokori, togocha koru tokobaka mbari bakorumpira ma botuko, twakate eh korende egari eye aria rikori riria, Eh. twa twatenena oo. Riria bachire twabaka chindati, twabaka chindati twabaira chisimi Naende ne bono egento chibesa. otagete okore, ntotorosie list eye na abaisia baria barakogoseire. Eraundi nkobaaka tore nkobaita ekenyoro. Koraba omosikari ororo, okorache nonye na akagari karia ka abasikari twa twarenda aria ase bakonywa amaru, Ah, twaraba- twarabugia chioni. eh, twabugia chioni, abaisi bagatama. Abaisi bara munya ogochimate kabisa. Eh, to- toi- toi- toimokia chibesa na amarwa aria Twaimokia twende chibesa twonie. twende. Eh, naende bono omanyete naende naagete esabu, nkoigwete ngese ebesa ngosabuere. Eh, Inche ngaaka esabu nang'onerie chamageti nere ebwate ebesa ande, ekang'a ebesa nkanyoneria oboremo. Ekero nkorikwa obosigari, Inche mobwate, moire mobeke ekina ime kabisa abere ime. Teire oboremo. Abere ng'ire oboremo. Aba tiga inche ndaenda, egesagani keria kiaminto omanyete ng'a kerete koragera sana. Igo ng'aki gwateba? Tiga minyoke nka, Omopira ndagere, ng'aki omanyete nabo nachinchire ebirengererio. igo nkoenda ore omopira. Omopira atogoika toende. Tiga bono ndagenda ndabe omosike oria ominto tankorora obokima, moche buna Egento gakorora. ogokora aye ngese naende tobwate nonye no tobwate nonye esimi. Eh? Nobwate nonye esimi? Esimi ya mama nkomu nkoimokia eya mama ke. Bono egento ngokora, tinkogoakera. Tiga nkonyore omopira. Sawa, intwe omopira. Aye ogocha onyore magega nonkaransete omopira. Aria ase mokorabera. Aria ase tokobera ebase magega aria Sawa, ase tiga tokoiriata namnyoka iga. kabisa. Tiga Aye, ntoige mosoe. Tuomerane tuomerane, bono bono kwantigana ndugu nsa iga, Karua. gwatang'ani omonwe omobe.